Sir, Samsat Bhawan. हामी बानेश्वरमा छौँ है अहिले, गाइज। असुर ग्यास। सुरु भइसक्यो आन्दोलन कडा। के भयो यार, के भयो, के भयो, थाहा नै भएन है, थाहा नै भएन। बाहुबली, बाहुबली, बाहुबली। Puila lamsogo bayapsongno haino hai tini ani kwtal video o. Hwnkhe bayapsong tini belai kheno uanama singcha tei belai kheno kirima singcha khlaiwi Nepal o tabuk utpatiwi tongo. Hwnkhe tini norokno oborokno ang norokno puila khe paithak jora explain khai sai khna rwmano bayapsong. Tangwi tini oro ur nangna nangkha Nepal o. Joto a Nepal hasteni bororok joto kwbangmano thangwi bulaikha, walaikha, nok rok buphai laikha, gari rok buphai laikha, abono twi tabuk belai kheno social media o belai kheno viral wngwi ur wngwi tongo bayapsong. Tangwi hwnkha hwnkhe YouTuber, Facebook, Instagram o app rok ban wngmani bisingtwi se obo government bai borok tini fight nangnani nango bayapsong. Tangwi fight nangnani nang, khoroksa khoroksa borok ba khoroksa khoroksa borok YouTuber tongo, Facebook ni famous tongo, tei Instagram rokni popular popular borok tongo. Phiyaba borok amo bai se samung khlai tongmani tei amo bai no choliwi tongmani. Hwnkha hwnkhe tamo wngkha tini a app rok ban wng thangmani bagwi borok belai kheno bwkha dukhu nangjakha tei belai kheno jolijakha bayapsong. Amoni hoite se borok tini janno hariwi, janno khibiwi borok tini oro police bai public bulainani nango tei fight nani nango bayapsong. Belai kheno uanama singcha tei belai kheno kirima singcha. Tamoni hwnkha hwnkhe chikonsa o samung nangyani hoite se tabuk oro omo hai khe walaiwi bulaiwi ur nanglai tongo bayapsong. Joto lukurok belai kheno jolijakha, tangwi hwnkha hwnkhe chini o Nepal o simi de YouTube, Facebook, Instagram ban wngnani nang. Tangwi tei onyo rajyo o khai YouTube rok, Facebook rok ban wngya hwnwi je aro Nepal o YouTuber rok, Facebook ni famous rok, popular rok, borok a kokno sakha bayapsong. Tangwi hwnkha hwnkhe ao bongni oro simi tangwi ban wngnani nang ba tei kubuni rajyo khe tangwi ban wngya ba? Abo kok soino tangwi hwnkha hwnkhe borok abono twino belai kheno dukhu nangjakha. Hwnkha hwnkhe tabuk government bai tei aroni public rok ur nanglaimani bisingtwi government rok tei chief minister rok borok aro demand khailaikha tangwi hwnkha hwnkhe borok o app no borok teisa haino hai borok teisa haino hai return ma khainai tangwi hwnkha hwnkhe je ban khaimani ban, a ban no return khaiwi borok bongno jeskheno tubunani bagwi Nepal ni joto lukurok borok tabuk o kokno sao bayapsong. Hwnkha hwnkhe tini abo se hwnkhe belai kheno uanama singcha tei belai kheno kirima singcha. Tamo hwnkha hwnkhe bayapsong abono twino tabuk belai kheno korakori wnglaijak tangwi hwnkha hwnkhe public bai government rok bulaikha, bokhorok phatilaikha tei phoka bungrok nangwi bwsakrok phatibaikha tei chelarok pawi belai kheno hospital rogo sobaikha bayapsong. Tei aro nai mwthangnai police rok phano se borokno aro kaphi khlai maya tangwi hwnkha hwnkhe public aswk hajar le hajar, hajar le hajar borok bangmani police phano aro kaphi khlai maliya, police rok se side khe thanwi borok se gate bising rogo hap tongmani nugo bayapsong. Hwnkhe abo belai kheno risk ni bepar ono tabuk je fighting choli tongma Nepal o, abo belai kheno risk no twino fighting choli tongo. Tangwi hwnkha hwnkhe tangwi borok ban khainani nang YouTube, Facebook, Instagram. Tamoni reason, a reason no tabuk borok tabuk se jora twi sawi maya kho, phiya ba je aro o Nepal hasteni bororokno nai mwthangnairok tabuk phano borokno o kok saklaimung saklaiya kho. Aboni bagwino tabuk swk jora twi borok return khainani muchungjago o app rokno. Tangwi tei joto rajyo o tangwi obo hai ban khaijakya. Tangwi o Nepal o simino ban khaijaknani nang hwnwi belai kheno jolijakkha bayapsong. Hwnkhe bayapsong norokno tini obo se ang norokno swbai sukrubwi sanani phaio. Hwnkhe norok buji khnanai kha khlaio, tini ni video aswk no norokno jotono paiphlaiya hambai bayapsong.